aya basi mambo vipi sibyo Operation Seawolf kanze mbakubita undi muzigo wa danje kanze mbakubita undi muzigo ya uraza kwihangana muri kumva ukuntu tugiripe tuba twahagurutse cyane ko mu mazi iminsi mwitotomba ngo gahezanguri ngo nta filimi uri kuduha agiye mumenya ko ubuzima buba budahagaze neza mwagize ngo hari imbwa irya amantuza yishimye wapi okay yo imwe ya pimpi amafutima ya pinga hano bahora n'imishinga idashira ni nk'iya savimbi okay yo bamuhanzi bise kipa arya ni igicwa niki show me love I show you love show me love I show you love okay yo uratika no muri winter baby utangira Operation Seawolf Dolph Lundgren ndamugaruye arya mu mwita umwana w'intambara Lundgren abantu mwarebye filime nka Operation Pacifico sibyo mukara filime nka arya cyaje filime sinyibuka urukundo ngwe sante yo amaramba numva nzaririmba kanze muze kunyibutsa mpamagare Shani Breeze ndikondigira indirimbo yanjye sha ejo bundi mbakubita umuzigo wa da ashye shaw okay yo it's gonna be a party sibyo dutangira Operation Seawolf iyi filime ushobora nako nta nundi uranayikora noneho nimba nahari aceceka ikibazo cye Maria Dirty akuriye ni Davis mbonyoye niba bicho sinzatera ni migeri nzagukunda no feri ayiwe mutima shenga umutima wanjye waragusariye icyo gihe nawe wanjye wihari cyonzi cyo ndaje mbyiririmbire nanjye nundi nabaze kubona byose ari kimwe ndetse muraza kwihangana mushobora kumva ijwi ritameze fresh nta kabaraga akashemana cuma muze kwihangana none siko ntawe ujya ujya inama n'ubuzima bantu mu mazi iminsi mwitotomba ngo gaheza amazi iminsi atari gukora nari ndwaye ntago nari imeze fresh sibyo ariko bicyoro amo gakimba nahise mfata mic ubwiza bwawe sante mu rukundo ngwe sante yakeyo sibyo reka noneho nkusanye akabaraga fresh dutangire filime Operation Seawolf akaryura ariko iki cyana umwana kumba mbona adasanzwe we okay aha iyo ese ubu ntangire ntamamaje ntago bibaho kiribanga reka mbanze nkorere n'aya ngayo ubundi nze dukomeze sibyo yakeyo ntago bikiribanga kubize mu Burayi yiga bize neza kazarangiza afite ubumenyi kandi akanabana imirimo ntago ari ibanga kubize mu Burayi yagarutse mu gihugu cyacu cy'u Rwanda twese tumurwanira kubera imbaraga z'ubumenyi bafite nta mubyeyi n'umwe w'umunyarwanda umwana we yasaba umugati ngamuhigwi none se niki cyatuma umubyeyi w'u Rwanda atagana Sky Pentagon Limited kugira ngo ahindure ubuzima umwana we hari amashuri ya bachelor masters ndetse na PhD mu bihugu nka Italy Germany Canada Cyprus Poland America ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye abashaka gusura nabo byaroroshye Sky Pentagon Limited igufasha gutembera cyangwa se gusura mu bihugu by'Uburayi ndetse n'ahandi hantu hose ku isi Sky Pentagon Limited duherereye mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Chic muri floor ya mbere ku bindi bisobanuro wahamagara nimero zo kwikorera yawe Sky Pentagon Limited the wise choice
waba ufite inzozi zo kugera kure mu bijyanye na muzika? Igisubizo ni ikigo Ingenzi International Music School. Iki ni cya kigo cyigisha muzika ku rwego mpuzamahanga, bakwigisha computer hamwe no gutunganya amajwi, audio production. Umunyeshuri wize muri iki kigo abanyenerwa natumurebeho ku murimo abikesha ubumenyi hawe n'abarimu b'inzobere bigisha muri iki kigo. Kubera umwihariko n'ubudasabwa iki kigo Ingenzi International Music School, abanyeshuri bahiga bakaba bakomereza amasomo yabo hanze y'u Rwanda babifashijwemo n'iki kigo mu rwego rwo gukarishya ubumenyi n'ubushobozi. Muri iki kigo hacumbikirwa abana barangije primaire, abarangije troncome, abarangije segonderi, yewe n'abarangije kaminuza. Kandi tubafitiye amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Muramenya ntimucikwe n'aya mahirwe mboneka rimwe yo gukomereza amasomo hanze y'u Rwanda. Abifuza kwiga muri iki kigo mwadusanga mu mujyi wa Kigali Kimironko munsi y'isoko. Mukeneye ibindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 07 88 54 16 05 no kuri 07 22 54 16 05. Twibera mu munyenga w'ibyishimo hamwe na El Clasico ahamenyereye nko kwa West Rubavu ku mazi. Buri weekendi niwe wasanga bavuye hirya no hino mu gihugu, by'umwihariko abanyakigali bazanywe na Tamirifi munyarwanda. Urasanga inkoko ibyibushye n'ibindi byinshi bitandukanye utasanga ahandi. Ntabwo ari ibyo gusa, kuko tunagufitiye ubwato bwiza cyane bwitwa Zodiac, aho ushobora gutwara umukunzi wawe cyangwa se umuryango wawe. Tugufitiye isamake nziza cyane, aho witiramo iyo tukurobera ikava mu mazi uyireba. Tembera wumva amahumbezi y'ikiyaga cya Kivu. Urifuza ko tubikuzanira aho uri, kudusanga aho dukorera cyangwa gutanga komande ugasanga twabigutunganyirije, duhamagare kuri telefone 078 32 56 132. Twibera Safi. Hey. Shaka riro gake na feri musore. Yeah. VMI. Hey, analiza impaya. Gahezo Simba ako wagadi yaje. Api. Media Capital. Abatogwe filime bari benshi. Shuzi Company. Hey. Shauri Studios presents. Hey, batogwe filime kugira ngo uyibone utagira ngo numwe cyangwa babiri sibyo. VMI Worldwide presents Analiza Empire. Muri kumva ijwi nago bimeze fresh sibyo, in association with 828 Media Capital. Niya mibare nago nzi kwisoma mu cyongereza. Nukuri pe. Shazo Productions, VMI Worldwide Production, Analiza Empire Production, Gahezo Simba Production. Ndetse mwibutse ushaka kwamamaza nimero muzibona dutangire hehe w'igihumbi 1918 muri MI n'ibice byose nabonye. Filimi yacu nuko tuyitangiye, hari abari kurebera hakurino ubwato mu nyanja bya byato binini. Hey, niba ubwato bw'ubucuruzi, niba bw'intambara, Dolphin Green akiri muto muramubona. Za topito ziriteguye nyakubaha, ziteguye kuraswa ntari mwe mujya muri station kurasa ubundi mbereke. Hey, hakunira we mujya mu mwanya wo kurasa mbereke kuntu tujya gukora akazi, tunaendelea kufanya kazi. Ndarwaye pe, biri kwanga mbyumva hakuno rebe hako ntambwira ikintu uza yishima. Kankora akazi n'ubundi byose udakoranye inzara ntayishira. Ni umugani wa Kinyarwanda. Kumboho hasi mu mazi harimo ubwato bita sumare. Battle station over. Captain, yego musore wa happy hunting. Nifurije umwigo mwiza mwana, yiza cyane hands. Hey, ebe sumare bazita za submarine. Ubu bwato burakanyagwa burindwa mu rugamba. Muri buka imyitozo mwahawe aba ari cyo kintu muza gukora. Weza topida muzitegure ebyiri zo kurasa. Hey, Flood on the two. Gasani hakuno bategura ubwato barasa topida ya mbere. Amasegonda 45 ngira sicyo tuyohereje ikigeraho. Topida ni bya bisasu byo munsi y'amazi kiragenda kikiri kuca mbere. Hakuno topido. Hey, sinzi ariko ubwato buri kuza butwerekezaho kuki Gasani bebe
All power to the engines. Hurry. Imbaraga zose za moteri muzerekeza imbere mbereke. Hey, cyato kinini. Nyakira kugana n'igisumare tu. Ni submarine. Submarine bayikojejeho barayisekuye. Gasani. Barayisekuye. Baranayibaga ku ruhande bayibaze mu rubavu. Sinzi ariko cyato kinini. Dushaka ukuntu tuzamura ubu bwato hejuru nyakubahwa. Ana ribi. Mugire vuba uko bishoboka kose. As fast. Ubu bwato muhitamo buzamura tunabuvemo twinshi. Ubu bwato tubuvemo mwana. Wa bwato mubuvemo mwana, pardon the ship. Bwato mubujamo kubishoboye akiza amagara ye. Bwari ubwato bwa gisirikare, yari submarine, yari sumari. Nituragera no kwizina rya filime ryatoranyishwe nuko gaheza gusa. Bandi najo dijoro kone nigize bamenye nsigaye mvuga n'ibintu batavuze. Yakuba Chano, kapiteni w'ubwato. Isango yacitse ni captain wanjye Keza. Umuntu umwe uzaba kapiteni wa mwana. Yabaye campus niba ari campus. Bambe nk'abadaje ariko abaginga. Ndetse n'inshingano zanje ni n'akazi kanje mwana. Yaramupaniye kapiteni bisa nkaho adashaka gusiga ubwato bwe. Naho bayo uri kapiteni ntago wata ubwato bwawe buri kuri wakwemera ugafanari. Upfuye naribi wakuninu icyato kirabasekuye bari bakirashe topiro iraswata icyato cyarabasekuye. Operation Seawolf wavuga operation terwa na accent ukoresha icyonzi cyo nuko ibintu mba nsobanura ari byo bana wumva atari byo. Inam Mulay Andre Sticker hey basobanuye bakinnye filime bari benshi. Apostolo Griams with Dolph Lundgren uramuzi abamuzi bamumwita umwana w'intambara harya na Frank Liro. Bana Frank Liro we ni umugabo udasanzwe nagasanzwe biriya ngo ba Dolph Lundgren ngo nabahitinze uyu ntasanzwe batema filime yakiri. Frank Liro yarazikinnye rega nyinshi za Boss Level, za Captain America, za Avengers zose yarazirimo, za The Grey yarayikinnye. Hey kimwe yaruka gukinana na cya senibuke jobundi hakuno ebe abantu babanyandikira kuri Instagram no kuri WhatsApp nyuma mubona ko natangiye akazi bicurane bya biri kugenda bikira gake cyakora abafana ndabakunda. Utugambo bamufite nagahumbi mwohereje ngo ngiye kugura n'utubuto tw'umurwayi cyakora koko cyene akakira umuntu yandikira mbwira ibyo bintu ntazajya mubwira nabi. Strong rero amubonye turi n'umuitinze yakuba Operation Seawolf amuzanye dokimano tebe bisa nk'abadaje bari kupanga kutwataka bakoresha submarine barwana na leta barasa leta z'ubumwe za Amerika kuri hano. Hey V1 rockets attached to Type 9 submarines. V1 nizo rokete bari gukoresha kuri submarine zabo. Ebe hakuno bisa nkabyo nyakubaha. Hey Who's this? You need Senior Commander Heinrich Kessler. Wabamwita Senior Commander Heinrich Kessler. Iron Cross winner. Iron Cross winner. Yatsindiye umudari mu ntambara y'ubutita. U-boat ace since the beginning. Kandi atwara ubwato bwo mu bwoko bwa U-boat kuva ku itangiriro ry'ibintu byose. Pegged to Commander's Wolfpack. Uyo wicyo bita Wolfpack cyangwa se agakunguke. Hakuno. Alright, keep me informed of any updates. Mukomeze mumereza amakuru ntaribi. Hakuno sirikari areba hano ariko siriya komanda bamuhaye kumbe tuvuye tugaruke hakuno. Dolph Lundgren wowe umunsi se nkawaciye imyaka bya bintu bibaye Trondheim muri Norvège mbonye rasinibuka nago zibintu mbonye ikiza nuko
barusha imbaraga barusha n'amafaranga nta shingiro ryo gusakuza muba mufite se muba musakuza mu bike hakuno ni umusinzi apora agahenera umugina kinga akumusaza akanyama hakuno hari ninjana y'ibyukira kuri tani hiri ibyuka iri ku ifege buri tabi n'ibiri gica n'utariwe nimushaka mujye mwinywera nyuma y'uko ibyo byose tubyanze hakuno mu makuru mugabo akaba afite ikintu cy'igihangova cya danje tu abyuka afata utuntu cyafite ya kampasi wa mu kapiteni w'ubwato yamuhaye kera maze kubitangamo amabiliyoni n'amabiliyoni menshi menya ari hitire uri gutanga speech we hakuno mugabo afata amasasu akubita hano mu gatiruwari ashyiramo agapistori ure filime witonze ariko ibintu byose akora ntajya yibagirwa kubanza gutsirika icyaka cyane yuko buri icyaka ni kibi kuko numva nshyushye we ndumva nanicaye nabi ariko ntari wicaye izi propaganda z'aba baginga abadage na propaganda zanyu sha wicaye n'aba babaza imbere ye reka mbabaza imbere yanjye ese ni ukubera izi propaganda niyo mpamvu ushaka kugenda cyangwa ninja hakuno nta keza kawe ubazi ko ibintu kandi eva yakoreye adamu twabyongera none se niki kikujya akazi gatuma ujya gukora akazi ukibagirwa ibyo byose wakunda gacicika ninja hakuno ubwo niyambuye noneho agahugahuye n'umunyutsi ingoma ihuye n'ugiye kuyibamba sha hakuno akaba aracyambara imyenda ya gisirikare umenya akiri umusirikare afite n'utuntu tw'utubunda twatubonye kibuka ari kumva propaganda za hitireri ko buriya uzi ko iyo umuntu avuze ngo abanyarwanda ni beza uzi ko hari abagenda mu kigare buriya ubusa vimbi nawe tumubare mu beza wagadise wapi kwereka military navy command post Norway ahubwo ni Norvege zaparikaga n'izi iyo myaka ni Benz ziriya ni Benz zo muri za 81 hakunino fanda agenda sinzira igitotsi kimeze nabi araho arasamye wajyo nta gahunda nawe afite ku isi gabo hakuno ibi bihugu shano ne bya Norvege biba bikonje za Norway ufite umucuti harya Norvege Gisele Norvege ndakuramukije Kristo Yeza nakuzwe ndabizi ubu nkurikiye 5-5 namwe mwese aba diaspora nshuti zanjye nsigemba kunda kubera imifungo mwa muri kunyerereza hakuno kabo yasha hakuno ubirindiro bya gisirikare biri Norvege kaboto inyenyeri yararunze ariko n'umusinzi baraho yasamye icyonzi cy'uyu igihugu yagishyira mu kangaratete tu MTN mpaye megabyte 200 noneho murangizwa n'iki wawe imana ibitsonga urabyibuka bari ibiki Once this room was filled with friends. iki cyumba kigeze kuzuramo inshuti We are all that is left. ariko birangi ubaka kanya nitwe dusigaye twenyine mwana umeze ute inshuti yanjye Good. meze neza meze neza nari gisirikare cyari wedo kiba gifite ijigo rihengamye bandi basaza bavuye komanda Heil Hitler!
Hitler arakarama. Oya barya sini. Kibarya sini. Kirabona. Hitler ise yaririmbye. Ko kiba kinavuga. That's the end. We are soldiers. Nyuma na nyuma ubundi twe turabasirikare. Gentlemen. I need a moment alone with this man. Yene akanya turi twenyine ikintu y'umugabo. Please. Ndabinginze mumfashe please. Mumfashe. Hakunina basaza babambaye amarinete n'iki byose. Dufite byinshi byo kuganira. Nuko nta gihe kinini dufite. Kurikira. Abambaye n'amarinete n'iki byose. Mu Rwanda niho hantu honyine bambara rinete bakakubaza nimba ari iz'amaso sha nkaho uzambaye ku maguru. Cyo uzambaye ku maboko. Mu Rwanda undi ni dusanzwe. Hey! Sasa babigitse. What are my orders, Commander? Amategeko naye Commander. Why am I here? Kubera ikindi hano? Straight to the point. Turashe ku ngingo rero straight to the point. Secret. Our U-boats have been performing poorly. The British and the American. Straight to the point. Turashe ku ngingo. Sibyo? It is no secret. Ntago bikiri ibanga. Our U-boats have been performing poorly. Ku bwato bwacu bwa U-boats buri gukora gace pe. Ubwabongereza n'ubw'abanyamerika. Barimo kuduhiga cyane pe bari kuduhigira hasi. Kandi ntabwo ibyo bintu bidushimishije. Ubwo mukeneye andi mato nyine. Urashaka ko mwaho jana andi mato? Let me show you something. Reka gira ikintu nkwereka musore nkurikira nkwereke. Nkurikira nkwereke. Hakuno. Rebe. You see this? Uri kubona hangaha, uri kubona ibi? It's American coast. Aha ni ku mwaro wa Amerika. Coast yaryo si inkengero, ha? Inkombe ya. Aha ni ku nkombe za Amerika. Ni mu mujyi wa New York. Kandi ari wo mutima wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Operation Seawolf. Ugiye kujya muri operation bita Seawolf. We tried these operations. We have failed. Iyo operation twarayigerageje na mbere yaratunaniye boss. Afande. Ombe. Hakuno. V1 rocket. V1 rocket. Hitler's Wunderwaffe. Intwaro ya mbere ya Hitler yifashije. We shall equip these rockets to our U-boats. Ubu bwato bwo mu bwoko bwa U-boats tugiye kubereza izi rokete. The American coast. Ugende wataka inkombe za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Our fleets will strike fear. Tubabika mu bwoba. The heart of the enemy. Tubika ubwoba mu mitima y'abanzi bacu. Will lead the pack. Ni wowe ugiye kuyobora aka gakundi k'ibi birura. Operation Seawolf cyangwa se ibirura byo mu nyanja. Ute. Kwitangiro ry'intambara. Agatsiko kacu kagerageje gukora ibishoboka kamena amaraso. Turarasa abantu tubabika mu bwoba. Ibyo byari ibitekerezo twari. Ariko izo zari inzozi z'umwe mu bantu bacu. Ese ntabwo mubona ko intsinzi yatujabutse kweli? Ibyo bintu ntabwo mubibona. Fear has spared no expense for this operation. Ariko kuri operation ntabwo ariko ibintu bimeze si nk'ibya mbere. Umve. Hakuno. Asukayo byera ubundi ujya urya ikintu gihaga cyaho kimugihaga. Hey. Show you some wolves. Wolves. Ubundi rero buriya ukuntu yamubwiye ati a pack of the wolves cyangwa se agatsiko k'ibirura gakenera nyine ibirura tu kugira ngo byinshi. Ngwino ngira ibyo nkwereka rero. Ngwino mbikwereka ibyo birura mu gihe kujyana. Filime bayise Operation Seawolf cyangwa se ibirura byo mu nyanja. Aramubwiye bati ngwino nkwereka agatsiko. Attention! Parapano. Hey, sirikari. Ebe. Birura byawe rero. Ni ibi ngibi. Ni abana bagiye kujyana. B'impinja bagifite amashereka mu maso. Baba jangweri. Yari ikanze. Bakaritasi kukubu. These are not wolves. The boys. Ibi nta birura bibirimo aba n'abana ni impinja. Young boys. Cyara abana. Much different from them. Icyo mutandukaniye rero. Started, I spent 9 months with my men. Before going into action. Ubwo intambara yatangiraga n'amazi amezi asaga 9 ari kumwe n'abagabo banje mbere yuko njya ku rugamba. They have had the finest training Germany has to offer. Abana bariko bafashe umwitozo wagije abadage twashoboraga ku.
ese baba bazi risike tugiye kujya bazi risike biteguye no gupfa ndetse bagapfira igihugu cyabo na Hitler koko ajya siga byeri aba ntakarindwanya umwana bigisha bahinduke ba marine ye kunino barapana cyewe umugabo hagenda ikirahure cy'abagifite do ubundi ujya urya ikintu gihage cyawe kimwe gihage giye kuva sheria wanjye yansura nkamugurira isambusa asigaye zibona karuka menya yarazihaze menya yarazihaze narazimuguriye nyinshi ngazirya zihage narasigaye zibona karuka buriya si yazihaze batera indirimbo y'abanazi sinzi n'iki ibyo biririmbo ebe hakuno abana ngagiye kujyana ku rugamba ni imicuko ni impinja nta mwitozo wapi sinzi sandaza kubikora ndaza kugerageza igishoboka mbatoze ntari ariko ni umusinzi ahora ari tipsi kumubona ari soba byagorana ebe Operation Wolf You will leave with 3 ships. ugiye kugenda ufite amato I will join you when you are out. andi mato 7 araza kugusanga mu nyanja wumve jambo kurinda kantu kukandi hey 10 boats. ubwo arabara amati 10 ari kari tipsi ari hango There's a spear point for more to follow. muraza kugenda mufite inzira mugenderamo spear ports nko mugiye kugenda mwerekeza See, our target ndaza ko ndi atagatiza amato muri bukorane uraza kuyasanga hangaho yerekeza mu majyaruguru ya leta zunze ubumwe za Amerika hanyuma misile muraza kwatakisha turatakaye New York City mu mujyi wa New York niwo muri bwataka turagenda ryari baragutegereje ngo mugende first outside. I like to meet my mwaretse se nkabanza ngahura na bafande nkareba nubwo bwato tujye nta kindi twatugereza kirenze icyo nubundi hakuno rebe ari tipsi aba naba officer bagiye gutwara ari amato hakuno Lieutenant. Where you tona? Lieutenant Eric Reinhardt. Banyita Lieutenant Eric Reinhardt nyakubaha. View 546. Ntwara ubwato U546 ubwato 546 U. Captain. Reinhardt was in line to be captain. Yarari mu murongo kwa captain. Under your leadership.
kureba abanyamerika aho bari, nimba ari abanyamerika babwabaho bari hano. Abona akantu k'akato kanzinya, bariya ni abarokotse mwana. It's not clear. Oya ntago byumvikana, ntago ndi kubireba neza. Gun survivors. Barokotse ntago turi bubatwara. Ready the deck guns. Mwiteguye gucrodinga imbunda mwana. Want the captain notice? Ntago turi bugire captain se. He was think he gives the order. Right. Araza kubatekereza ku bindi wana. Hey. Ebe. Hakuno. Gato baracyabutwaye. Badaji. Deck gun. Yes. Deck gun yego. Uje kurasa. Tubonye lifeboat. No survivors. I did not give that order. Ayo mategeko ko ntayatanze yo kujya kurasa abantu nka hariya. Survivors can give away a location. None se nibavuga hano turi nyakubaho. Idiot. Kigoryi gusa. Could be spotted. Usiko bashobora kutubona. Sir, who could see us out here? Inde sutubona. Indege amujiga. Get some men below now. Go. Tugende ubwire bari abahungu bagaruke mu bwato mindani mu manuru bwato hasi. Wa makaritasi. Second commander bisa nk'ari gupigana mona. Ya captain w'ubwato hakuno. Indege za gisirikare za Amerika zarangije kubabona tayari. Imigi za Amerika zababonye. Sinzi. Imigi za Amerika zababonye, abana bahita bakata indege. Bagikata indege gutyo. Mwese amaboko kuri battle stations musubire mu kazi. Mwiteguye kurasa. Submarines. For evasive action. Kasani. Hakuno. Hey. Engine room. Mu cyumba cy'amamoteri. 95% of both engines. Moteri zose mugeze kuri 95% nonaha. Nonaha. Hey. Kasani. Imigi z'abanyamerika zababonye. Murebe hariya mwana. Kiravuba sinzi n'iki ndege za Amerika zababonye. Utudege tw'imyaka, utudege twari turi bazamura amashirikani. Bana bacurika indege. Sinzi ariko chewe bebe. Uvi bahise guki operation Seawolf. Mwana baratuziye mwana. Yarikanga. What's going on? Iki kiri kuja mbere. Twatatswe. Kandi twatatswe mu kirere. Fire! Ubarase nabo bariya. Fire! Chewe. We don't have much time. Abakinga mwe bagaruke naje dusigaranye jyaje. Fire! Bana, sinzi ariko abasirikare batangiye kubahereza. Spear Gasani. Spear we. Sinzi. Ebe. Kise gutya. Babarire mwana. Niba bizanye ibintu by'ibyinato. We need to dive now. Dukeneye kumanuka hasi. We need to dive now. Lost the ballast. Mwese mufunge hejuru hariya tumanukemo hasi. Tumanuke hasi. They are coming in for another attack. Where's the others? Mwana batwatatse mwana. Abandi bapfuye. Kirebye. You put the lives of this crew and this boat in danger. Uzi ko hashize ubuzima bw'aka gatsiko turi kumwe, iyi crew aba bantu turi kumwe n'ubu bwato mukagarate. Confine Lieutenant. The line hunters and mess quarters on the guard. Sir. You must decide whose orders you follow. Ugomba gufata umwanzuro w'amategeko nawe uri busukurikize. Nimba ari ayo mu kiga cyangwa ari ayanjye. Kuryo. Umanura ubwato nona. Dive. Umanura ubwato nona. Hey. Indege z'abanyamerika impigi zababonye. Impigi ziri kuzenguruka ikirere nta kintu wazibwira. Abanyamerika ubundi ntibasanzwe mu bintu byose. Abanyamerika babarenze. Ikimenyimenyi umuntu iyo yakoze ubukwe muri Amerika usanga bose bamubwira ngo umusa. God bless you on your new channel. No mu Rwanda ukuntu bahita bakubwira ngo none uyu munsi urakira kirakwica. Section 947. Kuri ariko hakuno bata batwaye baratwaye. Sir, Navy planes have engaged the sub. Gasani. What's the location? Gato bahise bamanura submarine hasi bakwepera dari n'indege z'abanyamerika. Navy planes have engaged the sub. Indege zacu za Navy zimaze kurasa ubwato bwabo. What's the location? Hehe muri grid section 9-4-4. Yarikanga. Ebe. Get the fleet to make for grid section 1454. Yitubabwira
ndababwira berekeza imbaraga zose dufite muri section 1-4-5. This could be our break. Go ahead. Listen. Kandi babigira vuba cyane twirukanse tudatinze. Niho hano turabacira intege. Tekereje hakuno ubwato bw'abanyamerika do. Ubwo nabwo baburi mu nyanja. Aya mazi nagabare bafite ubwato bunini. Yacht carriers. Ni ku bwato babwita. Aba nabo bamanura submarine yabo hasi n'abadaje. Left full rudder. Left full rudder. Hakuno. Q578 has made so long. Hari ikintu tubonye kuri radari zacu nyo kubaho. This ship's on the surface. Ndetse tubonye ari nk'amato ari hejuru. Iyi! Hey! Yupi periscope mureberemo. Apana telescope ni periscope. Amato ababizi barabizi. Ndabizi ubwo
Torpedo nimero ya kabiri barayirekuye ni submarine. Ushyiremo 3 na 4 nazo muzishyiremo. Load tube number 3 and number 4. Hey, hakuno metero igihumbi, 800 meters. metero 800, 800 meters, metero 800, 400 meters. metero 800, 400 meters. Sasa uri kugenda metero 300 nyakubahwa. Hey, sinzi bose bareba, bana bareba. Torpedo zagiye, torpedo ya mbere ngiyi ya kabiri. Hey, 200 metero 200. Bana barabizi neza ko kanya kari ko kose muri bwato barashobora kuzibasubiza nabo. Nabwo ntago waba utwaye amashaza. 100 meters. Metero 100 nyakuba, 100 meters. Hey, torpedo zikagonga. Shewe, torpedo zapuyeyo sinzi n'iki byose. Haya, impact now. Nonaha. Torpedo se ku bwato hakuno. Hit 1 turabamije over. Turabamije mwana. Hit on 2. Hit on 2. Shewe, torpedo ya kabiri turabamije nayo. Ebe, What is the Americans doing? Abanyamerika bari gukora There's a merchant vessel. On our starboard. aho tubabona neza. Ubwato bw'Abanyamerika ari cyato cyahise gikata. We can't let them spot us. Ntabwo twatuma batubona. Uzi n'ikindi vuba tugende. Vayo tugende ntibatubona. Batatubona. Destroyer is still approaching. American destroyer still approaching. Ubwato bw'Abanyamerika bumwe burimbura buracyari kutwegera. We'll hit her. The periscope depth. Tugiye kuburasa ariko tuburasire hasi. Periscope depth. Shiro telescope depth cyangwa se kiriya telescope barebera muri ku bwato bwabo babumanuye hasi. Bamanuye submarine yabo bayimanura mu mazi. 2 knots. Full rudder. Yes, sir. Yego nyakuba 2 knots. Right. 2 knots. Full rudder. Hakuno. Gasani. Hey, Number 3. torpedo nimero ya 3 muyirakure muyirase. Muyirase. Torpedo nimero ya 3 nayo barayirekuye. Torpedo number 4. Na torpedo nimero ya 4 muyirakure. Hey, nayo barayire kuya ariko Abanyamerika kumenya bababonye Nyagasani. Hey, torpedo barayirekuye ko yakabaye yabarashe, ariko turacyafite indimwe. Yaraje bacaho. Turaraburije mwana. Torpedo vayo ya nyuma ariko sinzi n'iki byose. Torpedo ya mbere yabaciye ya nyuma. American destroyer barayisekuye. Hit on 4. Turabaye abakinga sha. Take it down to 150 meters. Ubwato muhite mumanura kuri metero 150 z'ubujyakuzi, mumanura ubwato hasi. Ubwato bwacu muhite mumanura hasi do. Aba babanyuze munsi basekuye destroyer y'Abanyamerika. Gasani. Any news from the 10th? Hari amakuru kuri 10th. When they arrived, What else? Ubwato bw'abacuruzi bwari bugiye kuhagera, ikindi cyabaye. the coal was hit and sunk. Ubwato bwacu bwa destroyer bwitwa Cole bwarashwe buranarohama. Rescue operations. Ubu twohereje rescue operations nibyo biri gukorwa cyangwa se abagiye kubatabara. Tabara bari mu bwato. Tomorrow morning, New York, me. Wake up to German rockets. Uzi n'ikindi ejo New York namaze kubibona, ejo mu gitondo tuzabona rokete y'Abadage iri kudusatira. Bazaturasa. The entire southern force to the New York harbor. Ndagira ngo imbaraga zose mufite muzerekeze kuri New York haba mu gice cy'amajyepfo. Can't take any chances. Ayo mahirwe ntabwo twayafata ngo tureke baturasa.